tengast. Þetta er Spára sem reyndi þarna ná til boltans. Þá Emma með sendingin á teginn og hér skalli og þessi bolti endar inni. Við erum að fá mark hér eftir 44. Mark línuna þéttar í kringum köllu. Markvörður Víkinga hér berst boltinn á teginn. Slær þennan bolta og skotir að marki og þessi endar inni. Það Jasmín Erla sem að jafna þennan leik. Þetta allra verið. Amanda á punktinum og Amanda með skoti og þessi stinnlíkur. Þetta öruggt mark hjá Amöndu Andradóttur. Hún að koma valsliðinu í. Það annar Rakel sem tekur þessa spynnu nálægt markinu. Lilli Rutanda með skallan og enn eru þær að sækja Katie Cousins. Og þessi bolti endar inni. Keiti átti skot sem kalla varði en síðan sett hún að leikið þér í mæ bætast við 16 liða úrslit byggarsins sendingin fyrir Jasmín Erla að sleppi gegn og hún setur þennan bolta öruglega í netið og Jasmín kom með tvö mörk hér og hér áfram og hér skalli og þessi endar í netinu. Það Nadia Atladóttir sem að skorar markið fyrir Val. Skiptingar á hann hér, Amanda með stungusendingu inn fyrir Isabella Sara sem komast hér í gegn og heldur bara áfram skotir að markinu og þessi bolti liggur inn í staðanorðin 6-1 fyrir Val. Við sáum að Emma skotfæri fyrir hana. Hér á félaga sína skalli hér og þessi endar í netinu sem finnst að vera Ragnheiður á móti Fanneyingu sem á punktinu með skot hér og þessi liggur örugglega inni og þetta er sárabót allavega að ná inn mark leggur á Súsönnu, komin inn á teig leggur boltan út, það eru þrír Keflvíkingar sem að ná ekki að hreinsa og fyrsta markið komið því að eftir þess að slökur hreinsun tekur Eva Rut við boltanum og reyndir að kom til Keflavíkur undir lok síðasta tímabils eftir að Lynley Tú skipti yfir í blikana og hér hún að leggja upp mark og hver önnur en Caroline Van Slambrook er að jafna Caroline, þessu koma hér hægra megin, Helga og harða spretti, það að færa boltan á Abigail, Abigail komin inn á teg, komin í dauðafæri og að leggja upp fyrir Guðrúnu Caritas, Sigurðardóttur, Fylkir 2, Keflavík 1 og Fylk, Abigail með hotspinnuna fyrir Fylki. Hættulegu bolti og Eva Rutu er að bæta við hennar annað mark í leiknum, þriðja mark Fylkis. Mist aftur upp í hotn. Abigail kassaboltan hana. Á, ú, tinnu vera missi boltan, þetta er sjálfsmark. Fylkis konur, konar hér fjögur. Eitt, ef að Keflvíkingar hyggja á endurkomu, þá þurfa þær að fara að gera eitthvað í því akkurat núna.
Melanie með boltan fyrir, þetta hættulegu bolti fyrir, og þær eru að minka muninn. Og það þessa Orla Lorraine Miller sem að gerir það, föstu leikatriðin. Þessar Andrea nær hún til boltans, já hún gerir það, Aldís farin út úr markinu, til dauðafæri, hvar endar þetta? Birta Georgsdóttir líkur þessari sókn á því að koma boltanum yfir marklínuna. Hún tekur boltanum inn á miðsvæðinu, fær hann aftur hér frá Öglu Maríu. Á fínan sendingu hér á Vigdísi Lilju sem að komast inn á teig. Vigdís leitar að skotinu, finnur það og setur þennan bolta í netið. Vigdís Lilja Kristjánsdóttir að fíla sig í framvöllin. Framvöllin. Andrea Marie. Niður á Aldísi. Aldís og beint á markið til Leo sem að kemur boltanum á Vigdísi. Vá! Þvílík afgreiðsla hjá Vigdísi Lilju Kristjánsdóttur. Annað markið henn. Já, hefði sem að lyfti boltanum fyrir og hér kemur skallinn og þetta endar í netinu 1-0, fyrsta mark, Tindastóri svo tímabölinu komið Hér gestin að vinna boltan á hættulega stað Jordan að snúa, kemur honum á hugrúnu sem kemur honum fyrir marki og Jordan, þetta í stöngin á inn Jordan Rhodes að öllu líkindum að tryggja Tindastóri sigurinn